Tillaga meiri hluta atvinnuveganefndar Alþingis að færa 8 virkjanakosti úr biðflokki í nýtingaflokk vakti hörð viðbrögð í morgun. Stjórnarandstaðan gagnrýndi fyrirætlanirnar harkalega fyrir að taka fram fyrir hendur á vinnu við rammaáætlun, en stjórnarmeirihlutinn sagði á móti að fyrir ríkisstjórn hefði sjálf ekki verið faglegri en svo að nota virkjanir sem skipti mynt í samningaviðræðum Evrópusambandið. Jón Gunnarsson formaður atvinnuveganefndar og Katrín Jakobsdóttir formaður Vinstri grænna eru sest hjá Helga Selja. Velkomin, bæði tvö. Kannski byrja á þér, Katrín, af því það verður rosalega hörð viðbrögð við þessu í morgun og já, það var talað stríðshanska og ég veit ekki hvað og ekki hvað. Ég fyrir utan þennan gjörning að þið viljið ekki að þetta verið fært yfir þennan nýtingaflokk. Heldur að það sé alveg vonlaust að fara með þetta í einhvers konar ferli eins og Jón hefur verið að lýsa í gegnum þingið og þar að leiðandi verði bara þessar virkjanir, ég bara byggðar á næstu árum það? Við erum bara að tala að við höfum núna samþykkt lög ákveðið ferli þegar við erum að flokka í raun og veru virkjanakosti. Við erum með virkjanakosti sem hafa farið í verndarflokk og ætlunin að friðlýsa. Við erum með virkjanakosti í biðflokkið sem ætlunin að skoða betur og svo þennan nýtingaflokk. Ætlunin líka með lögunum að verkefnisstjórn rammaáætlunar, svokölluð, þar sem sitja fulltrúar ólíkra ráðuneyta og stofnana, geri tillögur þessa kosti. Tillagan sem lá fyrir þinginu frá umhverfis- og auðlindaráðherra gerði ráð fyrir að einn virkjanakostur, Hvammsvirkjun, flyttist úr biðflokki yfir í nýtingaflokk og samkvæmt lögunum er það verkefni stjórnarinnar að fjalla þessa kosti og gera tillögur þær. Síðan skyndilega kemur hér fram tillaga sem við fréttum að í morgun að bæta eigi við ekki einum kost heldur 7 kostum sem atvinnuveganefnd eða meiri hluti atvinnuveganefndar ætlar þá að leggja til þó að verkefnisstjórn sé ekki búin að fjalla þessa kosti. Þannig að þetta er þvert á það ferli sem lagt upp með í lögunum rammaáætlun sem var ætlað að ná einhvers konar sátt. Og þú veist það og við vitum það sem hér sitjum, þessi mál hafa verið mjög umdeild í íslensku samfélagi lengi, hvað á að virkja, hvað á að nýta. Rammaáætlun var svona tilraun til þess að ná einhverju sátt allavega aðferðafræðina sem við notum til þess að flokka þessa kosti og hvað eigi að virkja og hvað eigi að nýta og vernda. Kannski aðeins þetta, Jóna, þegar þú talar það í dag og þú segir í fréttum áðan að þetta séu sömu 8 virkjanakostir og hafi á sínum tíma verið í málsmeðferð ráðherra fyrir ríkisstjórnarinnar og þeir hafi fært og sá ráðherra og í því ferli hafi verið færðir úr nýtingaflokk í biðflokk. En þessir 8 kostir voru ekkit allir í þessari tilfærslu sem þú ert að vísa til. Þetta er ekki alveg rétt. Það eru 6 af þessum virkjanakostum sem voru í nýtingaflokki og voru í málsmeðferð ráðherranna færðir í biðflokk. Tveir af þeim hafa sín rök hjá nefndinni fyrir því að vera færðir núna upp í nýtingaflokk. Þau snú annars vegar að því sem að koma fram hjá núverandi verkefnastjórn varðandi Hagavatnsvirkjun, þar sem er talað að það þurfa að skoða betur línustæði og tengingar, en það vill svo til að sú virkjun gerir eingöngu ráð fyrir jarðstrengum, þannig að þetta sú gagnrýni eða sá þáttur á ekki við, og það varðandi Hólmsárvirkjun og Atli, þá var það viðurkennt að það voru ákveðnar upplýsingar sem týndust í meðförum verkefnastjórnar við rammaáætlun 2, sem að var ekki lokið við, en þar eru skýringar á þeim þáttum sem að þar stóð út af. Þannig að þess vegna tökum við þessa ákvörðun. Þið eru að ganga lengra heldur en bara leiðrétta það sem að þið segið að hafi verið einhvers konar pólitískt inngrip inn í rammaáætlunina. Þið eru að taka þarna 2 verkefni sem eru ekki kláruð af verkefnastjórninni. Er það ekki svolítið opið? Fyrir því, þau eru alveg kláruð af verkefnastjórninni í okkar huga. Vegna þess að... Ekki í huga verkefnastjórnarna, það er ekki formlega, er þeim ekki lokið, samkvæmt því hvernig þetta settu upp. Þetta eru þetta þannig í þessu máli, Helgi, eins og öllum öðrum sem koma til þingsins, að þingi hlýtur eiga síðasta orðið en ekki einhver nefnd út í bæ, sem er ráðherra skipa. Er þetta einhver nefnd út í bæ, þessi verkefnastjórn? Já, verkefnastjórn eru þetta bara eina af þeim starfsnefndum sem að ráðherra skipar í þessu og fer með ákveði vald og koma með sínar skýringar á því akk fyrir þeir geta ekki klára þessa virkjanakosti. Við lítum á þær skýringar og þegar að þú horfir á þessa 6 virkjanakosti og hinna 2 þá eru þær skýringar þess eðlis að nefndin segir, já, í fyrsta lagi varum þessa 6 kosti, hér eru bara atriði sem á ekki að fjalla í rammaáætlun. Það sem að þau setja sem rök fyrir því að það sé ekki hægt að fara með þetta lengra er einfaldlega atriði sem á að taka fyrir í umhverfismati áætlana sem geða næsta skref. Þannig að það er fullur rökstuðningur fyrir því og efnislegur af hálfu nefndarinnar að láta skoða þessa kosti. Aðeins sem þetta kallir, og það er alveg rétt, að það var auðvitað átt við
þessa flokka og tekið á milli þeirra í þessu ferli síðast, en það var gert í þessu umsagnarferli. Það var auðvitað gagnrýnt á sínum tíma. Sýnir þetta ekki að það var kannski ekki alveg rétta leiðin? Þar var pólitíkin komin inn í þetta og þá kannski fyrir séð að þetta myndi breytast með nýri ríkisstjórn. Það sem hér hefur verið kallað pólitískt inngrip er nú bara skilgreint í lögum. Það er að segja þegar verkefnisstjórn hefur skilað til viðkomandi ráðherra, þá skal kynna tillögur verkefnisstjórnar í 12 vikna löngu umsagnarferli, þar sem allir geta sent inn umsagnir. Þar bárust á 300 umsagnir á sínum tíma og í kjölfæri er tekin svo ákvörðun að ráðherrum, áður en máli er sett fyrir þingið, að færa kosti úr nýtingaflokki yfir í biðflokk. Og athugaðu það er miklu minna afgerandi ákvörðun en að færa kost úr bið í nýtingu, því þá erum við að taka ákvörðun að nýta. Bið þýðir fyrst og fremst að hér vantar frekari gögn, frekari upplýsingar, og fyrir því voru færð góð rök í þessum umsögnum, meðal annars hvað varðar laxastofninn. En á endanum er það alltaf pólitísk, er það pólitísk ákvörðun að hlusta á einhverja umsögna þegar þú hefði líka getað fengið umsögn sem sagði af. Já, það er... Lagi, þú veist, drekkið þessu, skilur við, þetta er alltaf ráðherrann ræður því á hvað hann hlustar. Það er þetta ákvörðun að hlusta á umsögnir, en í þessu tilviki skiptir þetta mála náttúru að njóti vafans. Og það er það sem var ákveðið að gera, þar að segja, taka úr nýtingaflokki yfir í biðflokk á grundvelli þessara umsögna. Nú er verkefnisstjórn búin að fjalla einn virkjanakost, samkvæmt lögunum á hún að fjalla þessa kosti og þessi Orð Jóns sér að þetta sé eitthvað sem frekar eigi heima í umhverfismati. Það miðast við laga umhverfi eins og það var áður en þessi lögum rammaáætlun voru samþykkt. Hugmyndafræði þessara laga gengur einmitt út á að verkefnisstjórnin ljúki við að raða þessum kostum. Því hefur ekki verið lokið og þá er meiri hluti atvinnuveganefndar Alþingis að leggja það til að Alþingi grípi inn í það ferli, taki kosti sem eru enn í skoðun hjá verkefnisstjórn. Er í biðflokki, eru þar að leiðandi endiskoðunar enn á eftir að gera ýmsar rannsóknir og skellið þeim bara nýtingu síð svona. En að því að Jón, þú vísaði þess í dag í viðtölum og svo sem talaði það, að þetta séu þetta ekkit eins og þið séu það að fara að slá upp fyrir virkjunum, þetta eitthvað að fara í umhverfismat og ef af þessu verði og þetta sé svona úrlausnirnar séu eitthvað sem eigi að fara í gegnum umhverfismat, en sko þá lítur maður að velta fyrir sér, jafnvel þó að það verði, umhverfismati sé eftir, þá mun það aldrei verða til þess að stoppa það hvort að virkjunum verið byggðið eða ekki. Fyrsta lagi, það var grundvallar misskilningur sem kom fram hér hjá Katrínu áðan að það að setja virkjanakost í nýtingaflokk þýtti það að hann yrði nýttur sem undir virkjanir. Það sagði ég ekki, já, það ég skildi það. Það er bara ávísun á það að ferlið haldi áfram. Og þar kemur bara strangt og mikið ferli og það getur alveg leitt af sér þá niðurstöðu og það verði ekki virkja. En hvaðan kemur svo niðurstöða? Já, hún kemur þá vantanlega úr umhverfismati og ef að umhverfismati... Já, Jón, ég ætla að stoppa þér núna. Nefndu mér eitt umhverfismat sem hefur farið fram á Íslandi við virkjun, það sem hefur verið að virkja fyrir raforku, sem hefur stoppað slíka virkjun. Það hefur kannski ekki, er ekki fordæmi fyrir því, en við skulum samt horfa til ákvörðunar skipulagsstofnunar núna að setja Bjarnaflag að nýju í umhverfismat. Það er sú staða sem skipulagsstofnun stendur frammi fyrir þegar að virkjanakostir eru komnir í nýtingaflokk og ef þeir hafa áður fengið umhverfismat. Þarna var umhverfismat í liði, nú setur skipulagsstofnun fram nýjar kröfur um nýtt umhverfismat á nýjum forsendum. En er það ekki svolítið villand að vera að láta eins og umhverfismat hafi eitthvað að segja hvort það verði reist virkjun eða ekki virkjun? Nei, það er alls ekki. Það er aldrei verið stoppað, virkjun á Íslandi. Helgi, það á endanum er það sko sveitafélagi sem gefur út framkvæmdaleyfi fyrir virkjuninni, gefur út virkjanaleyfið. Þannig að sko það er endanleg ákvörðun liggur þar. Þannig að sko þetta á eftir að fara í gegnum stíft ferli og þess vegna er mjög mikilvægt og það er bara okkur mjög þjóðarslega mikilvægt að við höldum áfram á þessum vettvangi. Við erum að tala þarna einhverja hagkvæmustu vatnsaflsvirkjunarkosti sem tilur í landinu og þó mikið víða að vera leitað. Og Landsvirkjun hefur sagt okkur það hversu mikilvægt það er að geta haldið áfram þessari nýtingu einmitt til þess að styrkja innviði landsins. Landsvirkjun hefur sagt ykkur það, þegar Landsvirkjun er hagsmunaðili öðru megin, hinu megin eru þeir sem að vilja ekki sjá þessi svæði fara undir vatn, vilja ekki sjá að þetta verði virkjað, þannig að sé lífríki og annars líf. Er þetta bara þannig að í pólitík er annars vegar eitthvað sem talar fyrir náttúruvernd og hins vegar eitthvað fyrir Landsvirkjun? Nei, ekki miskilja mig. Þetta er ekki svona. Þú talar svona. Ég er bara að segja þér það að það sem við erum að gera núna í atvinnuveganefndinni, við erum í raun og veru að gefa ávísun á það ef að þessi tillaga okkar fyrir gegn. Nú er ekkit víst að hún klári svona, það getur vel verið að hún taki breytingum með fyrir nefndarinn og þetta verði ekki 8 kostir, heldur 6 eða 4 eða hvað er verið að margi. Það kemur bara ljós eftir að nefndin er búin að fjalla nýju máli. En þá fer fram ákveðið ferli.
þá þarf að það er mikil vinna framundan. Umhverfismat getur tekið 2-3 ár. Já, það hefur aldrei stoppað framkvæmd. Þannig að með tilliti til þess er það er samt sem áður sett upp með þeim skilyrðum sem þarf að uppfylla og það getur alveg komið upp sú stað að það stoppi einhverja framkvæmd. Til þess er umhverfismat sett. Þetta er ruglast allt umræðuna því við erum hér að ræða rammaáætlun sem gengur einmitt upp út á að raða hér kostum í ákveðna flokka. Umhverfismat er eitthvað sem kemur síðar og mér finnst það ansi ódýrt að afgreiða þetta þannig að þetta er svo allt eftir að fara í umhverfismat og þess vegna sé ekki búið að taka ákvörðun núna. Vissulega ekki búið að taka ákvörðun beinlínis að virkja. Það er verið að taka ákvörðun að setja ákveðna kosti í nýtingaflokk sem hefur ekki verið fjallað. Að sú verkefnisstjórn fjallaði mjög faglega þetta allt saman þannig að sú faglega úttekt liggur algjörlega til staðar. En ef liggur sú úttekt á því þeir gera tillögu um einn kost. Núverandi verkefnisstjórn gerir það. Síðasta verkefnisstjórn sem að fjallaði miklu dýpra og faglegra þessa hluti gerði tillögu um í raun miklu fleiri virkjanakosti. Hverju sáttu í henni? Voru það ekki stjórnmálamenn meira og minna? Núna eru miklu meira í faglegra. Svanfríður Jónasdóttir sem var formaður þeirra nefndar og þar sátu embættismenn og hagsmunaaðilar. Og býttu að Svanfríður var skipuð af því að hún er sérfræðingur umhverfismál, ekki vegna þess að hún tilheyrir einhverjum flokki í pólitík. Var það ekki svoleiðis undantekningarlaust? Helgi, það er mjög mikilvægt að þú áttir þig á því að undir þessari verkefnastjórn starfa síðan faghópar hver á sínu sviði og rammaáætlun gengur þannig fyrir sig að þessi faghópar eru að fjalla hinn ýmsu mál. Þeir hafa ekki fjallað þessi mál, það er einmitt það sem ég er að spyrja þig. Ættu þeir ekki fjallað þessi mál? Þeir hafa víst fjallað þetta við vinnuna við rammaáætlun 2. Þá fjölluðu þessi faghópar mjög faglega þetta. Það hefur ekkit breyst síðan fyrir 2 árum þegar að sú nefnd lauk störfum. Það hefur ekkit stórkostlegt breyst í þeirra niðurstöðu. Nei, niðurstöðu núverandi verkefnastjórnar sem að kemst að þeirri niðurstöðu að vegna til dæmis virkjanakostaði neðri Þjórsá að þá þurfum við að rannsaka betur mótvægisaðgerðir vegna laxfiska í Þjórsá. Þetta eru rökin sem að þeir segja að geri það verkum að þeir geti ekki afgreitt þetta upp í nýtingaflokk. Það er allir sammál það sem að kynna sér málið að það er atriði sem á bara ekki að fjalla í rammaáætlun. Það á að fjalla það í umhverfismati og þessa mótvægisaðgerðir og hvernig þeim verður mætt. Er allir sammál það, að það sé þannig? Já, þeir hagsmunaaðilar sem hafa komið til okkar. Hvaða hagsmunaaðilar? Þeir sér opinberu aðilar. Ég get nefnt bara Orkustofnun, ég get nefnt Samorku, ég get nefnt Landsvirkjun, ég get nefnt miklu fleiri. En það er þetta að telja upp aðila sem að beininis eru í því að virkja. Þú getur nefnt mér, eru náttúrust, já, þeir sem fjallum náttúru umhverfismál, eru umhverfisstofnun, hafa þeir bent ykkur á að þetta sé aukaatriði? Nei, ekki bent okkur á þetta. Það er talað því hvernig um að það var að fjalla um þetta er bara staðreynd. Já, því að þegar menn eru að fjalla og eins og þið voruð að tala í dag og miklu innsogi hérna í þingi það að þarna væri einhver pólitísk hrossakaup í gangi. Þá var vitnað í þessa bók Össurar Skarphéðinssonar. Og þegar maður flettir þessari bók og eftir að hafa lesið henni fyrir og séð hana þá er nú ekki rosa mikil innistæða fyrir því fyrir einhverja að þið getið allan að minnsta kosti ekki verið á einhverju rosa háum hesti því að þið sönduð Evrópusambandið í samhengi við það hvaða virkjanir þetta fari og hvað ekki. Já, er það. Ég skal tala þessum bókásurar hérna eftir. En fyrst að lega að segja, mér finnst það auðvitað mjög alvarlegt mál þegar hér er gefið til kynna að síðasta verkefnisstjórn hafa einhverjum hætti falla miklu dýpri hætti málin en núverandi verkefnisstjórn. Að hér sé sagt að allir séu sammála að laxfiskar eigi ekkert að koma til skoðunar hér þegar við erum að flokka niður kosti í rammaáætlun. Bíddu, rammaáætlun snýst einmitt vistkerfi, snýst heildstæða stíl, snýst að skoða samfélagsleg áhrif, efnahagsleg áhrif, umhverfisleg áhrif, ekki bara á náttúruvernd. Alveg hárrétt. Laxinn kemur þar inni. En nú er farið að fjalla mótvægisaðgerðirnar til að bregðast við þessu gagnvart laxfiskunum.
Það er vitað að þeir eru þarna, það er búið að kanna lífríki, það hefur engin laxastofn í á landinu verið kannaðar hans mikið af hálfu veiðimálastofnunar eins og laxfiskurinn Það talaðu laxfiska, hérna, leiðu mér að svara þetta í fyrir mig Já, ég alveg reyðbúin að gera það, ég vildi bara aðeins koma að þessu að því þetta, að sjálfsögur þetta eitthvað sem á heima í umfjöllum verknistu Við erum ekki dósamlega það, það er mótvæðis að gera þarna sem er næsta skrif Össurar, sem eru auðvitað minningar eins aðla, sem hefur einhvern veginn verið tekin upp af hálfu fulltrúa stjórnarflokkana núna sem einhvers konar sagnfræðirit eða einhvers konar heimildarit síðustu ríkisstjórn, ef maður les þá bók, þá getur maður sett það að Össur segir það að hann hafi skilyrt sitt atkvæði við ákveðin mál. Nei, hann tala líka það að þetta hafi verið samið þetta sérstaklega villi, þegar hann var að ræða þetta með Jónu og sagði Steingrímur ekki frá þessu. Ég get sagt þér það að við sem afgreiddum rammaáætlun hér á síðasta þingi, þingmenn Samfylkingar, Vinstri grænna, þingmenn sem núna í Bjartri framtíð, þingmenn sem núna í Pírötum voru áður í hreyfingunni, þetta fólk samþykkti þessa rammaáætlun út frá sinni sannfæringu. Og það að vitna hér í minningabrot eins stjórnmálamanns, ég geti líka skrifað mína minningabók um ríkisstjórnarsamstarfi og að sjálfsögðu yrði hún alltaf lituð af mínum sjónarmiðum og minni skoðun. Og það er ekki hægt að vitna í slíkt sem einhverju sagnfræði það hvernig hlutinni gerst og nýst þetta að vera ákveðin valmiðing að hálfu þeirra sem líti á þetta sem það að rammaáætlun hafi verið hér víluð og díluð í gegnum með einhverjum hrossakaupum það er sem ég gera bara mjög lítið úr bæði vinnu þeirra verkefnisstjórnar sem vann og vinnu og samfæringu þeirra þingmanna sem um hann að greita ástæði Össur Skarphéðinsson lýsir því náttúrulega bara nákvæmlega þessari bók þá málsmeðferð sem að þetta fór í gegn þetta eru hrossakaup með þetta annars vegar að halda viðræðum við ESB áfram sem að Vinstri grænir voru komnir að þeim tímabúnda þeir vildu fara að slíta því og hins vegar það að Samfylkingin gæfi þó eftir og setti þessa virkjanakosti niður í biðflokk. Þetta var stóra ágreiningsefnið og við þessar aðstæður lögðu við það til í þinginu síðast að málið er sent aftur til þeirra verkefnastjórnar sem þá fjallaðu málið. Henni er þið falið að ráða niður virkjanakostunum og við myndum sætt okkur við þá niðurstöðu. Ég vil bara minna á frásagnir þeirra ráðherra sem fjölluðum þessi mál. Við skulum bara minna á frásagnir þeirra ráðherra sem fjölluðum þessi mál. Svandísa Svavarsdóttur, Katrínar Júlíusdóttur, Oddnýjar Harðardóttur og veltaði fyrir okkur hvernig þeirra upplifun var. Það er kempast að segja núna Össur sé að segja ósatt. Ég leið mig bara að segja þessi bókmyndafræðingurinn hérna við borðið að það er vissulega rétt að túlkun fólks á hérna bókmyndum getur verið mjög mismunandi. Já, við skulum hafa þetta loka orðin. Ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna í Kastljós og fylgjumst með þessu árum. Takk. Takk sömuleiðis.